Hola, hola amigos, bienvenidos a un nuevo video del canal. Como pueden ver, me he cambiado de personaje con una aplicación que les enseñé en otro video. Pero hoy les traigo cómo hacer una fogata que se enciende y se apaga. Busqué por todo YouTube algo que les pueda traer ahora y les voy a traer cómo hacer una fogata automática. Primero que les enseño cómo funciona. Este botón se enciende y en este otro se apaga. Y les voy a mostrar los materiales que van a necesitar. Son poquitos, bueno, no sé cuánto les parezcan los materiales, son muchos, poquitos, bueno, no sé. Polvo de Rexton, un dispensador, netherrack, el bloque que ustedes quieran, panel de cristal, un botón del que ustedes quieran, un mechero, escaleras de cuarzo liso y bloque de cuarzo. Bueno, de mechero van a ser 3 mecheros, aquí los tengo en el inventario, y también van a ocupar una cubeta de agua. Bueno, eso les enseño cómo hacer. Van a poner 1, 2, 3, 4 y 5 de esta manera. Luego lo van a subir 1, 2, 3, 4 así, de esta manera. No, solo de este tamaño. Aquí también atrás lo hacen igual y otro atrás. Eso van a ser el espacio que vamos a necesitar. Aquí luego rompen 1, 2, 3, también otros 3 arriba, y aquí abajo van a romper 3 y 1, 2, 3 dispensadores. Aquí a un lado otro también, se me olvidó, también van a ocupar otra capa de esta manera. Como les decía, aquí hace otra capa y luego aquí nos ponemos la parte enfrente y rompen arriba de los dispensadores, así de esta manera. Aquí también van a ocupar otra capa que yo no sé cuántas capas van a utilizar, pero aquí ya con estas capas serían. Siguen y ponen, ponen 1, 2, 3, 4, no en este dispensador, y en este ponen el último polvo de ropa. Luego los mecheros se los van a meter a estos 3 dispensadores de enfrente. Se los ponen sí, y en este dispensador de aquí van a poner la cubeta de agua. Luego voy a poner el bloque de cuarzo liso aquí, 1, 2, 3, 4 y 5. Y bloques de cuarzo. Así se ponen todos. De esta manera. Y luego ponen el panel de cristal así. Y un botón aquí y otro botón aquí. Y ya tendrían su fogata automática. Que prenden con este botón, apaga. Espero que este les haya gustado. Aquí ya les traje el tutorial de cómo hacer una fogata automática para tus mundos creativos, lo que ustedes quieran. Y suscríbanse a mi canal y denle like. Eso apoyaría y seguiré subiendo más cosas así como escondites y todo para tus casos de Minecraft.